Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Masailu fi baqiyatin nawafil. Masailu fi baqiyatin nawafil. Masalah-masalah pada setinggalnya sembahyang sunat. Yang pertama, al-afdalu fi jami'in nawafil an takuna fil bait. Yang paling baik, paling utama, paling afdal pada sekalian sembahyang sunat bahwa adalah dia di dalam rumah. Mengenai tempatnya, sembahyang sunat itu paling baik di dalam rumah. Illa sunnatal ihram, kecuali sunat ihram. Nah itu di masjid, karena imbah sembahyang sunat ihram itu melaksanakan niat ihram. Wat tawafi, kecuali sunat tawaf, itu pun afdalnya di masjid karena imbah tawaf. Wadduha, sembahyang duha, itu afdalnya di masjid. Wal istikharah, sembahyang istikharah pun afdalnya di masjid juga. Was safari wal qudumi minhu, musafir dan datang dari musafir. Orang hendak musafir disunatkan sembahyang sunat safar 2 rakaat. Kayaknya datang musafir sebelum ke rumah disunatkan singgah dulu ke masjid atau ke langgar sembahyang sunat 2 rakaat. Nah itu di masjid atau di langgar. Wa qabliyatil maghrib, dan qabliyah maghrib itu nang afdal di langgar atau di masjid. Wal manzurah, sembahyang yang dinazarkan. Sembahyang yang dinazarkan. Kayak apa sembahyang dinazarkan itu? Umpamanya aku bernazar apabila hari ini dapat sesuatu yang dimaksud, aku bernazar sembahyang sunat 2 rakaat. Lalu pada hari itu dapat yang dimaksudnya. Nah ini wajib melaksanakan sunat nazar. Sunat nazar. Dan nazar ini mesti diucapkan. Kalau dalam hati belum sah nazarnya. Ini diucapkan. Walaupun kadang-kadang mendengarnya. Di rumah sorangan, aku bernazar sembahyang 2 rakaat, nasa. Tapi kalau di hati belum nazar lagi ngarannya. Nazar ada nazarnya nazar bergantung, ada nazar kada bergantung, ada nazar muallaq, ada nazar munajjas. Munajjas itu nazar nang langsung. Misalnya aku wajibkan sembahyang 2 rakaat atas diriku. Nah itu nazar. Aku wajibkan atas diriku sembahyang 2 rakaat. Nah ini nazar. Itu dianjurkan melaksanakannya di masjid. Nang bergantung tadi ya macam tadi, bila ini aku sembahyang 2 rakaat. Jadi nazar itu sah pertama diniatkan, diucapkan. Nang kedua, nang dinazarkan ini adalah sesuatu nang memang sunat hukumnya. Kada boleh menazarkan nang sudah wajib, kada boleh menazarkan nang haram, kada boleh menazarkan nang makruh, kada boleh menazarkan yang mubah. Misalnya aku bernazar, bila berhasil aku mbah zuhur ni makan. Salah nazarnya, kada sah karena makan itu kada wajib mbah zuhur. Aku bernazar belanya ini aku begundul, salah nazarnya, kada sah karena begundul itu kada sunat. Nang haram maginnya, nang wajib kada sah. Aku bernazar sembahyang zuhur,
Sah ada sah itu karena zuhur sudah diwajibkan. Jadi yang dinazarkan ini adalah sesuatu yang sunat. Nah, apa yang sunat itu boleh dinazarkan. Sembahyang duha dinazarkan jadi wajib. Sembahyang witir dinazarkan jadi wajib. Sembahyang qabliyah ba'diyah dinazarkan jadi wajib. Nah, orang-orang dahulu di dalam suluk perjalanannya menuju Allah supaya perhatian dengan sembahyang sunat ini dinazarkan semuaan. Jadi aku misalnya bulan Zulhijjah ini aku wajibkan atas diriku sembahyang qabliyah ba'diyah. Aku wajibkan atas diriku sembahyang duha. Aku wajibkan sembahyang witir. Jadi otomatis ada perhatian. Nah, itu untuk menjaga perhatian kita supaya jangan lemah disiplin melaksanakan yang sunat itu dinazarkan. Wal qabliyah idza dakhala waqtuha, dan sunat qabliyah bila sudah masuk waktunya itu lebih baik menggawi di masjid. Wa idza kana mu'takifan, bila dia rahatan beriktikaf, sembahyang sunat afdalnya di masjid. Wa man khafa fawataha, orang yang takut keluputan sembahyang sunat. Namun aku sembahyang sunat di rumah qabliyah sembahyang sunat aku di rumah qabliyah ini kena ke masjid bisa kada sampat bisa masbuk. Nah, kalau kayak itu baik di masjid aja kena qabliyahnya, kada usah di rumah. Kalau takutan keluputan. Awit takasula, atau malas. Ini sembahyang ba'diyah isya, ba'diyah maghrib. Aku mau tak ke rumah nih, tak ke kamar, tak sembahyang lagi sudah ba'diyah nih karena macam-macam kena. Nah, di masjid nah baik. Masjid. Wa nawafil yaumil jumu'ati, dan sunat-sunat hari Jumat. Kan ada qabliyah Jumat, ada ba'diyah Jumat, itu di masjid. Nang lebih afdal. Nang ke rumah kena kada tegawi lagi. Wali ihya'il buqa'ah, dan untuk menghidupkan tempat. Kita ada bisi tempat lain pada rumah. Kan tadi sembahyang sunat paling baik di rumah, kecuali sembahyang nang tadi. Atau kita ada bisi tempat nang untuk menghidupkan tempat itu. Nah, kita dianjurkan sembahyang sunat di tempat itu. Yang bila ada tempat toko kah, kios kah, rumah kah, warung kah, bila di situ kalau tidak disembahyangi itu laksana kubur. Jadi kita disunatkan untuk menghidupkan itu tempat. Dengan apa cara menghidupkannya? Dengan sembahyang di tempat itu atau zikir. Di dalam hadis disebutkan, ma min buqatin yusalla fiha salatun aw zikrullah alaiha aw dzikirallahu alaiha illa stabsyarat bidzalik ila muntaha ila sab'il aradin. Ujar Nabi kita, tidak ada dari satu tempat yang disembahyangi tempat itu atau disebut nama Allah atas tempat itu, melainkan tempat itu bergembira kepada Tuhannya. Bergembira dengan demikian itu sampai ke 7 lapis tanah yang di paling bawah. Nah, jadi sunat juga kita ibaratnya sembahyang untuk ada di rumah, sembahyang sunat nah di tempat lain, di tempat namanya kita ingin tempat itu menjadi hidup. Nah, tempat yang disembahyangi atau yang dizikir. Yang kedua masalah sembahyang sunat tahiyatul masjid. Fahiya rak'atani, tahiyatul masjid itu 2 rakaat, fa aktsaru bisa lebih. Tahiyatul masjid berapa rakaat hendak? Bitaslimatin wahidah, dengan 1 salam. 2 rakaat atau lebih 1 salam. Wa tatakarra wa tusannu ba'da dukhulil masjid, dan disunnatkan tahiyatul masjid itu sesudah masuk masjid.
wa tahsulu ma'al fardi awin nafli, dan hasil beserta itu, dan hasil tahiyatul masjid beserta sembahyang fardu atau sembahyang sunat. Kita datang ke masjid sembahyang qabliyah Jumat, datang ke masjid sembahyang qabliyah zuhur, datang ke masjid sembahyang sunat wudu, datang ke masjid sembahyang sunat duha, termasuk sudah di situ tahiyatul masjid. Artinya tahiyatul masjid itu menghormati masjid. Dengan sembahyang nang apakah? Termasuk sudah karena tahiyatul masjid. Kecuali bernazar. Nah, kalau bernazar kada boleh tidak. Aku bernazar hendak sembahyang tahiyatul masjid. Nah, itu mesti niatnya tahiyatul masjid. Kalau kada bernazar apa-apa, kita datang ke masjid langsung sembahyang duha, termasuk sudah tahiyatul masjid. Sembahyang ke masjid, orang sudah sembahyang zuhur serakaat, langsung berjuhur, tahiyatul masjid termasuk di dalam zuhur itu. Wa tafutu bil julus amidan aw nasiyan wa talal faslu, dan keluputan tahiyatul masjid dengan sebab duduk sengaja atau lupa dan sudah lama pemisahnya, panjang pemisahnya. Masuk ke masjid duduk, awas duduk, hanya ingat belum sembahyang tahiyatul masjid, kada sunat lagi tahiyatul masjid karena sudah habis waktunya. Kecuali kita berdiri. Nah, kalau berdiri kada apa-apa. Biasa orang rajin di masjid tuh kan, hari Jumat orang bang masuk kita ke masjid, jangan duduk. Bila duduk kayaknya tahiyatul masjid sudah hilang. Jadi berdiri ya, kita berdiri tontong kayaknya orang bang Jumat, hanya sembahyang qabliyah Jumat, otomatis dapat tahiyatul masjid. Kalau kita masuk ke masjid orang bang itu duduk, kita kayaknya tontong orang bang manggawi qabliyah Jumat, tak tinggal tahiyatul masjidnya kada dapat lagi pahalanya. Makanya berdiri dulu di menghadang tontong orang azan. Wala tandariju tahiyyatu bi rak'atin wahidah, dan tidak termasuk tahiyatul masjid pada satu rakaat. Sembahyang serakaat saja, nah itu kada termasuk tahiyatul masjid. Aw salatil janazah, sembahyang jenazah, kada terbuat tahiyatul masjid. Sekipayah di masjid, datang ke masjid kita langsung Allahu Akbar umbar sembahyang kipayah, nah kada terbuat tahiyatul masjid di situ, kada terangkum. Aw sajadati syukri awit tilawah, atau sujud syukur atau sujud tilawah, itu kada mencakup tahiyatul masjid, kada membuat tahiyatul masjid. Wa idza lam yusalliha, bila dia tidak sembahyang tahiyatul masjid, fayaqumu maqamaha, maka menempati pada tempatnya qiraatul baqiyatis shalihat arba'an, membaca baqiyatis shalihat 4 kali. Misal kita masuk masjid ada berwudu, ada boleh yang sembahyang. Nah, mengganti sembahyang 2 rakaat itu baca baqiyatus shalihat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, 4 kali. Nah, itu menempati tahiyatul masjid. Kama qala sahibu safatiz zubat wa nadabu tahiyatan lil masjidi sintani fi taslimatin la aktsara tahsulu bil fardi wa naflin akhara la fardi rak'atin wala janazati aw sajdatin li syukri aw tilawati karrir bi takriri dukhulin yaqrubu. Setiap kali masuk masjid sunat tahiyatul masjid walaupun parak waktunya. Di masjid duduk batal, keluar masjid berwudu, masuk pulang ke masjid sunat pulang tahiyatul masjid. Itu pulang, apakah keluar pulang sunat pulang, ini bila masuk tahiyatul, pokoknya bila setiap masuk masjid dianjurkan sunat tahiyatul masjid itu. Dan ini sembahyang ini bebas, imbah zuhur kah manggawinya, imbah asar kah, imbah maghrib kah, imbah subuh kah boleh.
tahiyatul masjid ini. Bila kita masuk ke masjid jam berapa aja karena dilarangan sembahyang tahiyatul masjid. Ini sembahyang bebas. Mbak asar ke masjid kita sunat tahiyatul masjid. Yang ketiga salatut tarawih wa yadkhulu waqtuha bi fi'lil isya. Masuk waktunya sembahyang tarawih dengan memperbuat sembahyang isya. Wa yakhruju dan keluar waktu tarawih bi tulu'il fajri dengan terbit fajar fi layali Ramadan. Walaupun kita jamak takdim, jamak maghrib, jamak takdim langsung lawan isya. Hanya jam 6:30 tentang sudah kita maghrib isya yang jamak takdim. Nah, sudah boleh menggawi tarawih. Karena sudah sembahyang isya. Pokoknya sembahyang tarawih ini digawi sesudah sembahyang isya. Orang sembahyang isya kada sah, otomatis tarawihnya kada sah. Kada sah. Sembahyang isya, sembahyang tarawih, tuntung. Begitu tuntung sampai kita ke rumah hanya ingat, oh tapi yang aku pakai ini tapi najis sekalinya, tapi yang aku pakai itu tapi najis, otomatis isanya kada sah. Tarawihnya pang menggiring juga jadi kada sah juga. Wa aqalluha rak'atani wa aktsaruha 20 rak'atan, sekurang-kurangnya tarawih 2 rakaat, sebanyak-banyaknya 20 rakaat. Wala budda ayyusallima fiha min kulli rak'atain, tidak boleh tidak bahwa dia salam setiap 2 rakaat sembahyang tarawih. Yang keempat an-naflul mutlak, sunat mutlak. Artinya sunat nang kada bangaran. Ada sunat duha, sunat tarawih, sunat witir. Pada ngarang-ngarannya ada sunat nang kada bangaran, sembahyang sunat wara. La hasralahu, tidak ada batas baginya. Mulai sarakaat sampai berapa kita hendak. Nang ngaran sunat mutlak ini. Wa yajuzu qabla ayyang kusa ayyazida bi syarti taghyirin niyyah qabla ziyadah awin nuksan, dan boleh sebelum bahwa dia kurang, dan boleh bahwa sebelum dia menambahi atau mengurangi dengan syarat merubah niat sebelum menambah atau mengurang itu. Sampai yang sunat mutlak hendak 4 rakaat. Niatnya sembahyang sunat 4 rakaat. Di tengah-tengah sembahyang hendak merubah, hendak ulah 2 aja, boleh aja. Atau sembahyang sunat mutlak 2 rakaat niatnya. Berubah pikiran hendak ulah 10 rakaat, boleh aja juga. Asal kita niatnya merubah itu sebelum terjadi perubahan. Misal di sujud nang kedua. Nah, di sujud nang kedua imbah ini aturannya tasahud awal. Kok ubah jadi 3 rakaat atau 4 rakaat. Nah, boleh. Kada boleh mengandak niat perubahan itu sudah terjadi. Umpamanya sembahyang sunat mutlak 2 rakaat. Allahu Akbar. Allahu Akbar 2 rakaat. Kenapa kada ingat ngur taka 3? Nah, berdiri taka 3. Kada boleh dijadikan 3. Nah, mestinya turun ke rakaat nang kedua. Jadi kalau hendak mau ulah 3 nih tuh mulai di sujud sudah hendak niat. Nah, ini anak ulah 3 rakaat, anak ulah 4 rakaat, anak ulah 1 rakaat aja. Di sujud terakhir itu hendaknya kita merubah niat. Nang kelima qadha'un nafilah, mangqadha sembahyang sunat. Yusannu qadha'un nafilah al muakkatah, disunatkan mangqadha sembahyang sunat yang punya waktu. Lan nafilah dzati sabab, bukan sunat yang punya sebab. Tahiyatul masjid itu sunat yang punya sebab. Jadi kalau kita masuk masjid kada sembahyang tahiyatul masjid, boleh ke rumah sunat lah kita mengada tahiyatul masjid, kada sunat karena ini sembahyang nang punya sebab. Gerhana matahari kada sembahyang kita, begitu habis gerhana matahari sunatlah mangkada, kada sunat karena sembahyang itu sembahyang punya sebab.
Lain sembahyang punya waktu, itu sunat dikadha. Witir, bisa melandau bangun subuh kada bewitir, sunat mangkadha witir. Kada ada sembahyang duha karena sibuk sampai zuhur, nah sunat imbah zuhur mangkadha sembahyang duha. Ini sembahyang yang punya waktu. Bila kaluputan sunat dikadha. Sembahyang tarawih malam ada sibuk atau ada sakit, kada sembahyang tarawih, kira siang dikadha sembahyang tarawih, itu sunat karena sembahyang punya waktu. Lain punya sebab tadi sembahyangnya, kada sunat dikadha. Qadha'un nafilah yusannu qadha'un nafilah al-muakkatah lan nafilah dzatis sabab. Kama qala sahibu safati zubat wa fa'itan nafil muakkatin wa fa'itan nafil muakkatin dubi qadha'ahu la fa'itan za sababi. Langkah 6 salatul lail ay tahajjudi, sembahyang tahajud. Wa huwa shalah ba'da naum wa salatil isya. Sembahyang tahajud itu adalah sembahyang sesudah guring dan sesudah isya. Jika misal kada beguringan, sampai jam 12 malam. Sembahyang tahajud salah, kada sah. Kenapa? Karena kada ada guring. Misalnya kada guring sampai jam 12, nah sembahyang usolli sunnatat tahajudi, nah kada sah itu. Karena kada guring. Tahajud ini guring walaupun sekejap guringnya, asal ada guring. Jam 11 guring, jam 12 bangun, nah tahajud sudah tuh ngarannya. Tahajud. Amun kada beguringan, kada ada tahajud, itu qiyamul lail ngarannya, menghidupkan malam. Wa huwa shalah ba'dan naum wa salatil isya. Abdalu waktihi, paling abdal waktunya sembahyang tahajud in kasamahu, jikalau dia bagi itu malam nispain, dibagi dua, panisfuhul akhir, separuh akhir. Malam dibaginya dua, untuk guring, untuk beribadah, baginya dua. Dimana yang baik menandak tahajud di separuh akhir, anggaplah jam 12 ke atas. Wa in kasamahu aslasan, jikalau dia bagi malam itu 3 bagian, pasulusuhul ausat, maka sepertiganya yang tengah. Ini membagi malam itu 3. Sepertiga malam pertama untuk menuntut ilmu umpamanya, sepertiga malam nang kedua sagan ini, sepertiga malam nang ketiga sagan macam-macam pulang guring misalnya. Nah nang baik menandak tahajud itu di sepertiga nang tengah. Jam berapa? Jam 1, jam 2 itu 1, jam 2 itu sepertiga tengah. Kalau jam 12 itu limpua tengah malam sudah. Jam 12 itu ada tengah malam itu limpua. Karena ngaran malam itu kita ini mulai jam 6 lewat 13 menit. Waktu maghrib 6.13 itu mulai waktu malam. Karena habisnya waktu malam terbit fajar. Jam berapa? Jam 4 lewat 35 menit. Nah, jam 12 lewat tengah malam sudah ngarannya. Jakanya kita nih maghrib jam 6, subuh jam 6, nah tengah malamnya pukul 12 tuh. Ada nih kada. Kita maghribnya jam 6 lewat 13 menit, jam subuhnya jam 4 lewat 35. Berarti kalau kita sembahyang jam 12 itu sudah tengah malam, lewat lagi tengah malam sudah ngarannya. Imam Syafi'i bikin bagi malam 3. Imam Syafi'i membagi malam 3 bagian. Sebagian malam untuk ilmu, sebagian malam dibagi sini untuk ibadah, sebagian untuk guring. Malam dibagi 3. Misalnya malam itu 9 jam jumlahnya, 3 jam 3 jam 3 jam 3 jam ini urus sosial ilmu diurus, 3 jam berikutnya ba'amal, 3 jam berikutnya guring. Nah itu dibagi 3. Kalau kita bagi 3 itu yang paling baik sembahyang tahajud diandak di panangahan. Wa in kasamahu asdasan, jikalau dia membagi malam itu menjadi 6 bagian. Malam dibaginya 6 bagian.
Jadi umpamanya malam itu 12 jam, dibaginya 2 jam 2 jam. 2 jam untuk makan, minum, bersih-bersih, macam-macam 2 jam. 2 jam untuk ini, 2 jam dibaginya bagi 6. Nah, apabila yang baik mengandak sampai yang tahajud ini, pasudu suhur rabi wal khamis, yang paling baik adalah 1/6 nomor 4 dan nomor 5. Parak subuh sudah hari ini. Wahwal abdal mutlakan. Fadluhu, kelebihan sembahyang malam, qala ta'ala wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahilun qalu salama walladzina yabiduna rabbihim sujjadan wa qiyama. Firman Tuhan, hamba-hamba Allah yang mereka itu berjalan di muka bumi dalam keadaan tawadhu. Bila mengkhitab akan mereka oleh orang jahil, mereka berkata akan perkataan yang selamat daripada dosa. Dan mereka di malam hari sujud dan berdiri bagi Tuhan mereka. Wa qala aidan amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzarul akhirata wa yarju rahmat rabbih. Ini Tuhan bertakun, adakah sama ajar Tuhan? Adakah orang yang beribadah di malam hari, sujud, bangun, takut akhirat, mengharap rahmat Allah, sama dengan orang yang kada beribadah? Tentu kada. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Katakan wahai Rasulullah, adakah sama orang yang punya ilmu dan orang yang tidak punya ilmu? Innama yatadzakkaru ulul albab, hanya saja yang bisa menjadikan peringatan ialah orang-orang yang punya akal. Wa warada fil hadis afdalus shalah ba'dal faridah salatul lail. Mendatang dalam hadis paling afdal sembahyang sesudah sembahyang fardu sembahyang malam. Alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum wa maqrubatun ila rabbikum wa maghfaratun lis-sayyi'at wa matradatun lidda' anil jasad. Ujar Nabi, jangan kau tinggalkan bangun malam. Alaikum, lazimi, karena itu kebiasaan orang-orang saleh. Orang-orang saleh itu sudah adatnya bangun malam beribadah, dan itu makrubatun ila rabbikum, mendekatkan kepada Tuhan. Maghfaratun lisayyi'at, menebus bagi kesalahan-kesalahan. Wa matradatun lidda anil jasad, dan menolak bagi jenis penyakit daripada awaknya, daripada tubuhnya. Sunanu qiyamil lail, sunat-sunat bangun malam, ayyam saha wajahu idza staiqadha, bahwa dia sunat menyapu wajahnya bila bangun. Kawan tangan menyapu muha, sunat. Wa ayyanzura ila sama, sunat begitu tuntung menyapu muha, cangang ke atas, melihati ke atas. Wa yaqra'al ayat, dan membaca ayat min akhiri surati Ali Imran, dari akhir surah Ali Imran. Di bawah ada ayatnya. Wa ayyabtatihat tahajud, dan dia memulai tahajud itu birak'ataini khafifatain, dengan 2 rakaat yang ringkas. Wal iksaru minad du'a wal istighfar, dan disunatkan bangun malam itu memperbanyak doa dan istighfar. Makruhatu qiyamil lail, yang dimakruhkan bangun malam, takhsisul lailatil jumu'ati bi qiyamin, mengkhususkan hari Jumat dengan bangun malam. Itu makruh. Malam Jumat hanya tahajud. Bila kada malam Jumat kada tahajud. Nah, ini dimakruhkan. Lain kita membaca amalan-amalan khusus yang disuruh Nabi malam Jumat. Nah, itu kada apa-apa. Ya, Nabi surah Kahfi malam Jumat baik dibaca. Nah, itu malam Jumat aja membaca. Salawat diperbanyak malam Jumat. Nah, ada apa-apa. Tapi kalau kita beribadah hanya malam Jumat saja, malam lain kada, nah itu dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qiyamul lail kullihi daiman, dan bangun samalaman suntuk selama-lamanya dimakruhkan juga. Samalaman kada beguringan. No, samalaman kada beguringan, itu dibenci oleh Tuhan. Kenapa? Karena khawatir kada menuntung. Khawatir kada menuntung kayaknya.
kan umur sain batuha sain bauyo kena taguringan malam keputingannya lagi anu maka kuat benar beribadah sudah tuha kada kuat lagi nah terbalik ngarannya. Jadi kada usah semalaman dibagi 3 kah bagi 6 kah malam itu sebagian ada untuk ibadah. Wa qiyamul lail kullihi daiman dan bangun malam seluruhnya samalaman. Nah lain hal malam-malam baik ayuha Lailatul Qadar semalaman ada apa-apa. Malam hari raya semalaman beribadah ada apa-apa. Malam hari Arafah semalaman beribadah baik aja. Nang kada baik ini nang salawasan saben malam sama puasa. Itu kada baik kada puasa taruh saben hari ada bukaan. Nah, paling baik puasa sakada aja puasa Nabi Daud sehari buka sehari puasa. Mun kada berhenti puasa Tuhan kada katuju juga. Kelebihanan wa qiyamul lail kullihi daiman wa tarku tahajjudin i'tadahu dan dimakruhkan meninggalkan tahajud yang sudah ia biasakan. Orangnya sudah rutin tahajud kayaknya ada meninggal kada tagawi nah itu dimakruhkan juga. Nah kemudian babu salatil jamaah ay hadza babu salatil jamaah ini mengenai bab sembahyang berjamaah ulang.